Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni nonsenu mu programu yathu ino yatiyankhuleni Ambuye, yomwe timagawana ndi kusingatsinga za mawu a Mulungu. Lero ndi Lachinai, mulungu wa 25 Pachaka. Mawu athu a lero, mawu oyamba kuchokera m'buku la mprofeti Hagai, mutu oyamba kuyambira ndime oyamba kulekezera pa 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Beatrice Kamanga a Our Lady of Consolata Choir kuchokera ku St. Kizito Parish, Chigoneka, mu Archdiocese ya Lilongwe. Muthenga wabwino ukuchokera muthenga wa Luka, mutu wa 9 kuyambira ndime ya 7 kulekezera pa 9. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Martin Kavisu a chipani cha St. Patrick's Missionary Society kuchokera ku St. Kizito Parish, Chigoneka, mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeni tisingatsinge limodzi. Mawu oyamba. Mawu ambuku la profeti Hagai. Hagai 1 ndime 1 mpaka 8. Chaka cha chiwiri cha ufumu wa Dariusi, siku la mwezi wa chisanu ndi chimodzi, chauta adapasa mneneri Hagai uthenga. Uthengawu wopita kwa Zerubabeli mwana wa Salatieli, bwanamkubwa wa ku Yuda, ndiponso kwa Yoswa mwana wa Yehozadaki, mkulu wa nsembe, udati: zimene ndikunena ine chauta wamphamvu zonse ndi izi. Anthu awa amanena kuti nthawi isanafike yoti nkumanganso nyumba ya chauta. Sono chauta adapasa mneneri Hagai uthenga uwu wakuti: kodi nzabwino zimenezi kuti inuyo muzikhala mnyumba zomanga bwino, pamene nyumba yangayi ili bwinja. N'chifukwa chake sono ine chauta wamphamvu zonse ndikunena kuti muganizepo bwinotu pamenepa. Mwafesa zambiri koma mwakolola pang'ono, mumadya koma osakhuta, mumamwa koma ludzu osatha, mumavala koma osamva kufunda. Malipiro a anthu antchito ndi osakwanira mpang'ono pomwe. N'chifukwa chake ine chauta wamphamvu zonse ndikunena kuti muganizeponso bwinotu pamenepa. Kwerani kumapiri, mukadule nsichi, muzandimangire nyumba yoyenera, kuti ndikondwere nayo ndikulandiriramo ulemerero. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawiyo mfumu Herode atamva zimene zingachitika zija zidamutesa nzeru, chifukwa ena anganena kuti ameneyu ndi Yohane Mbatizi uja adauka kwa akufa, koma ena ankanena kuti iyayi ameneyu ndi Eliya waonekanso. Enanso ankati iyayi
koma ndi mmodzi mwa aneneri akale aja wauka kwa akufa. Herode adati, Yohane ndiye paja ndinamudula pakosi, nanga yunso ndani amene ndikumva zake zotereyo. Choncho ankafunitsitsa kuti amuone Yesuyo. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Lero tikupitiriza kusingasinga za mtenga wa Luka mutu wa 9. Dzulo tinamva Yesu akutuma ophunzira ake, ndipo ophunzira aja atawapasa malangizo zoti achite, zoti asachite, zoti atenge, zoti asanyamule. Atapita, utumiki wao unali ndizosatira za mphamvu kwambiri. Komanso Yesu akupitiriza kukatsikitsa ufumu wa Mulungu ndi kuchita zozizwitsa pakati pa anthu. Zinakopa anthu ambiri, ndipo izi zikuonekera muzochita za Herode. Zinthu zodabwitsa zinali kuchitika nditu. Ndipo tikumva Herode akufunsa, atamva momwe anthu anali kuyankhula kuti ameneyo ndi Yohane Mbatizi uja wauka kwa akufa, ena kunena kuti ndi mneneri Eliya waonekanso, enanso kumadabwa kunena kuti uyu ndi mmodzi mwa aneneri akale aja wauka kwa akufa. Koma Herode anaziwa bwino lomwe chimene anachita. Anamupa Yohane Mbatizi. Ndipo atamva zimenezi, anazifunsa kuti kodi Yohane ndiye paja ndinamudula pakosi, nanga uyunso ndi ndani amene ndikumva zake. Herod had tried to silence the truth. Herod had tried kutana ndi utenga wa Mulungu. Sanaziwe kuti yes, you can kill the messenger, you can do away with the messenger, but you cannot diminish the message of God. Mawu ake amene ali ovumbulusa kwa basi amanena kuti chikumbu mtima chimachititsa ife tonse kukhala anthu amantha. Ndipo tikuona mfumu Herode anali munthu amantha akulu, kuti mwina Yohane Mbatizi yemwe uja anaganiza kuti watana naye wabwera kuzamusausa. Ife ngati anthu tinalengedwa muchifaniziro cha Mulungu. We are created in the likeness and image of God. Ndipo timakhala ndi kumbo mtima mwathu, chifukwa we are created by God and for God. And God never ceases to draw us to himself, kuti tikale mwa iye, ndipo mwa iye timapeza mtendere, ndipo mitima yathu imakatsikika. Ngakale nthawi zina ngati anthu tingate kuiwala kapena kuzavomera Mulungu, Mulungu saleka kutitana, saleka kuitana aliyense kuti apeze chimwemwe ndi mtendere mtima mwawo. Ndi momwe tilili ngati anthu, momwe Mulungu anatilengera. Ngakale Herode anachita zoyipa, koma nayemve ngati munthu anali ndi kumbo loti akumane ndi Yesu, mwana wa Mulungu ndi Mulungu. Chifukwa ndikanena kuti nayenso anali ndi kumbo limenelo mwa iye, imene Mulungu amayika kwa aliyense kuti tikale mwa iye tipeze mtendere ndi chimwemwe. After all, Herod was also created in the image and likeness of God.
Ndiye anali kufuna aone Yesu, koma mwazifukwa zosakhala bwino. The motivation of Herod was not right. Anaona Yesu ngati wabwera kumulanda ufumu wake kapena kupikisana naye. Ndipo pamene mwayi unapezeka kuti akumane ndi Yesu, paja pamene Yesu anagwidwa, Herod anatani kodi. After questioning Jesus, iyeyo ndi asilikali yake anamunyoza Yesu, and they dressed him in a purple robe, ndikumutumitsa kwa Pilato, monga timawerenga mtenga wa Luka mutu 23 ndime 11. Very sad that an opportunity was missed. Mpata utapezeka woti Herode akumane ndi Yesu, sana ugwirize bwino. Abale okondeka mwa Ambuye, ife tonse amene ndife olengedwa muchifaniziro cha Mulungu, ndipo Mulungu anayika mwa ife kumbo limenelo kuti tizifuna Iye nthawi zonse. Ndikutenga kuti nafenso nthawi zina timachita ngati Herode, kutaya mwayi, kutaya mpata woti tikumane ndi Yesu. Let us ask ourselves, do we also miss Jesus when He is right in front of us? Mwina chifukwa cha arrogance kapena pride. Tipembe Ambuye Yesu aike mwa ife the right motives kufunafuna Iye. Tizindikire kuti mwa Iye timapeza mtendere ndi chimwemwe. Ndipo Ambuye Yesu atitandize kusata Iye kuti tipeze mtendere ndi chimwemwe moyo watu wa siku ndi siku. Sina la Atate, la Mwana, la Mzimu Woyera.